Jadi, pertama, harus mengingat jasa mak dan jasa ayah dalam hidup ini. Karena beliau adalah orang yang menjadi perantara geutanyoe lahé keunoe dunia. Tanpa beliau mungkin kita tak ada di sini. Hék that yah geutanyoe bak geujak u. Hék that yah geutanyoe bak geujak koh ôn meuria. Yah inoe ka bak. Hék that yah geutanyoe bak geujak seumeudab rumoh gob. Yah inoe ka gleh-gleh bacut. Yah jameun pane kon buet meukuto-kuto sabe. Hék that yah geutanyoe bak geujak peugöt pageue gob. Itanyoe dayah teuka geukirém péng lé yah teuh pajoh ubé ala kada mantong. Bék teuka trok péng keunoe, hanjan trok péng ka u keudè keudeh meupu atan. Nyoe inoe geuseumajoh peue nyang na. Hana tadroe pajoh data gob. Hai meuseue jih kon tacu talakée. Bék bang kana péng ka teubiet u keudè, na péng beu ka jeuet cappuccino dingin. Ayah teuh geuduek bak keudè kupi, geupreh gob bayeue ie nyan dub yah teuh di gampông. Aneuk inoe ka jeuet cappuccino dingin, bloe bajèe nyang lagak-lagak, bloe silop nyang lagak-lagak, gantoe casing HP, gantoe nyang rayeuk ram bacut, meupu atan. Nyang guru-guru neukeubah péng keu meukawen bacut, bék gadôh lagak-lagak HP sabe. Bah péng bacut guru-guru beujumot, bacut geujak u blang-u blang, i guru bacut geulakée tanoh-tanoh meulapa aré, geulakée tanoh meulima aré, bék teuh uroe gadôh peupah-peupah status. Ha. Peupah status. Hanjan na beuet kubu ka hai proh ka dawa. Geubeuet laju ilée beuyakin beuet kubu nyan peurantara sagai. Teungoh na keurôi beuet kubu nyan. Sangat besar jasa mak terhadap geutanyoe. Sangat besar jasa ayah terhadap geutanyoe. Ayah geutanyoe hana geuthée ujeuen. Hana geuthée tarek uroe. Bak geujak mita péng keu geutanyoe. Leubeh-leubeh ayah teuh peureté u nyang peureté ceureuh bak u gob nyan, keu buet jameun na. Leubeh-leubeh taceureuh bak u singét nyan cukôp yo teuh keu nyoe. Bak u singét biasa koh ceureuh 300 jih tibak. Karena pakon salah-salah droe-droe teuh singét keudeh u yup. Bak geukira péng keu geutanyoe pesantren. Bak tapeugah geutanyoe keuneuk peuphon kitab. Hana hék geuh, hana teupluek dada geuh. Bak geujak ék bak u cikok nyang geujak-geujak kudok. Bak geuingat aneuk pesantren, maka jih aneuk pih harôh pabéh péng sesuai volume standar nasional. Anjék lé-lé that pabéh péng. Jéb meunyoe na ié kran mantong hana payah ié aqua re. Bék tinggai teuh bak binéh glé barokon si ié mon tajéb. Teutrok keunoe u dayah ka harôh ié aqua, aqua pih hanjeuet merek laén, harôh nyang meutuléh aqua. Alah, tuah beuh. Kon tajéb laju ié sigong ngon darah pingan juga jeuet nyan. Jadi hana payah neucita aré udeb. Pakon? Karena tanyoe teungoh tabeuet. Beuyakin bak neubeuet. Karena teuh neubeuet nyan dumpeue na singoh pun yakin. Na yakin ilée neubeuet? Yakin. Dumpeue na teuh neubeuet singoh. Inoe hat sang-sang meuriah na meu'oh saoh neulom singoh até cici neuh. Meu'oh keurôi. Nyoe kupeugah. Sudah dibuktikan dengan apa yang telah dibuktikan oleh gurée-gurée geutanyoe bandum. Manusia paleng seunang lam donya nyan keuh manusia nyang memang taat keu Tuhan. Dari pane taat keu Tuhan tanyoe phon? Dari tabelajar pesantren sejak kecil. Dari tabelajar agama sejak geutanyoe tajak geujak jok lé mak ateueh dayah. Nyoe di sinoe akan mula daripada mula sebuah kebahagiaan. Maka jih adak pih ka lheueh neumeukawen singoh, adak pih ka lheueh neumeukeuluwarga singoh, ingatlah jasa makmu. Ingatlah jasa ayahmu. Nyang keujeuet lam kitab.